Previously on Scorn Gaming's Top Old Secret. That's crazy. Chciał nas zabić. O Boże. To już drugi raz z rzędu. Twoja żona spieprzyła z grupą zwiadu na wschód od Fort Rock. So she's alive. Nie. Nie? Przecież masz kopter, no i podobno działamy razem. Bazy już nie ma. Co? Od roku. Lokalna bojówka. Dobra. Jeśli to zrobię, to czego chcesz, pokażę ci drogę przez przełęcz, to tu nie wrócisz. Nigdy. Dobrze? Obiecaj mi, że tu nie wrócisz. Proszę. Nawet trochę nie będę oddawał. Bożer. We've got some business to talk. Bożer, ja... Ostatniej zimy byliśmy na grani Farewell. Patrzyliśmy na świrusów. Tysiące, były ich tysiące, strasznie dużo. Tak, pamiętam. Miałem w głowie tylko to, że my wszyscy, faceci, kobiety, dzieci, jesteśmy bezdomni. Jak jacyś pieprzeni uchodźcy. Ten świat należy do nich. Przetrwamy. Coś takiego odstawiamy. Przetrwanie to nie życie. Jack kiedyś mówił tak. Nieważne, kiedy ruszasz, czy dokąd się wybierasz. Pimpuszek tak powiedział? Lepiej, żebyś wiedział, gdzie jest twój dom. Ten pies jest naprawdę mądry. Wiesz, nigdy o tym nie gadaliśmy. Czemu wciąż nosiliśmy barwy przez cały ten czas w Świrusowie, gdzie takie pierdoły były bez sensu? To chyba taki nawyk. Ostatni dwaj mongrelci na ziemi z samego Farewell. Motorowcy, włóczędzy, twardzi jak sam pęknięty szlak. No kurwa. Tak, chyba zbudowaliśmy swoją firmę. Tak. Wieloma rzeczami byliśmy, ale na pewno nie żadną firmą. Kiedy ruszyliśmy z Farewell, bez Sary, bez Jacka czy innych, wiedziałem wtedy, że zostawiamy wszystko. Zniknęło wszystko, co ważne. Poza tym. Znowu odstawiasz nomadę. Tak, chyba tak. No chodź, Jack. Do środka, dawaj. Jeśli tam jest, znajdziesz ją. Gotowy? Tak, Mike, gotowy. Spotkajmy się przy bramie. Nie każ mi czekać. Jasne, nie ma sprawy. Jak chcesz. Hej. Duży Mike zabiera cię przez przełęcz? No. Myślisz, że ona jeszcze żyje? Miliardy ludzi umarły, a ona jakoś dała radę? My w sumie daliśmy. Jak teraz odpuszczę, jak tego nie zrobię, to cholera skończę tak jak... Jak my, tak? Jak Żelazny Mike, jak Buzer. Jak Carlos, chciałem powiedzieć. Jak to szło o Bozowicze, nie? Jaka zazdrosna. Ruszaj. Znajdź swoją kobietę. Adi się cieszy, że odjeżdżamy. Wiesz, gdzie mnie szukać. Hej, a wiesz co? Wiesz, co ja myślę, Deacon? Myślę, że ty boisz się tu być. Boisz się być częścią czegoś większego.
Potrzebujemy cię tu i ty się boisz tego jak jasna cholera. Przykro mi. No, mi też. Gotowy? Tak. Chcę się stąd zmyć w cholerę. Chodźmy. Tędy. Dobrze, będę za tobą. Jezu, jakoś... Czemu nie jest tak płynnie? Przeważnie tak jest, jak trzeba jechać za jakimś NPC-em. Te ich motory są spowolnione, kurwa. Masakra. Chuj mnie zaraz strzeli. Ten motor chce jechać szybciej, a nie może. Zabrałem kiedyś Jacka na ryby, zanim, no wiesz... Kurwa, raczej. Złapał jedną. Nie wiedział, co ma z nią zrobić. Ach, to do niego podobne. Kierował dość elitarnym klubem. Oj, chłopcy, robiliście swego czasu niezły burdel. Ale chyba nikogo nie zabiliście. Nie z zimną krwią. Wilkuszek nie dałby rady kogoś zabić. Kiedy ktoś strzela pierwszy, to nie zabójstwo. Może rybkę złowi, ale zabić co ty? Wiesz, ilu kiedyś mieliśmy tu latem turystów? Kilkoro. Tysiące. Za wiele by zliczyć. Autostrada była zakorkowana przez suwy i kampery pełne spalonych na słońcu matek, żłopiących piwsko ojców i ich zasmarkanych dzieciaków. Tęczowa mieszanina kapeluszy słomkowych, hawajskich koszul i japonek. Kursowali tak przez całe lato, jak jakieś kolorowe mrówki z LA do Farewell i tutaj. Bez przerwy. Cieszę się, że nie robiłem wycieczek w tę stronę o tej porze roku. Noż, kurde, jak ty się wleczysz. Dzięki, żelazny Majek, jesteś wspaniały. Tutaj się pożegnamy. Trzymaj się, szlaku. Schodzi do podnóża góry, prosto do doliny Diamond Lake. Życzę szczęścia. Mam nadzieję, że twoja pani nadal gdzieś tam żyje. Żyje. Może i tak. Ale zastanów się, Dick. Czy ma to znaczenie, skoro reszta już nie? Ale to było głębokie. Ale nie no, żelazny Majek to jest spoko. Ja go lubię strasznie. Jedź na szczyt. Dobra. You never know what tomorrow may bring. One light next to you.
mną. I've analyzed, I've memorized your face. Just in case. The need lasts me eternity. It's a shame that it ain't enough for me. Life's for the live, I won't be given up. Cause you taught me how to, you taught me how to love. Take all I cherish, beat me till my heart is numb. Life's for the living, I won't be giving up on you, on you, on you, on tried to hold on, but life's for the living. I won't be giving up on you, on you. Even though I know you tell me to. Jeśli tam jesteś, to cię znajdę. Zgłoście się, Mayday! Nikt z nas nie słyszy. Cholera! Jeszcze raz! Co do chuja? Dem, co tu się dzieje? To się przyda. Pomożemy im za chwilę, tutaj są itemki ciekawe. Nie otworzy się. No zgaduję, że trzeba w prawo jechać. Miałoby to po prostu sens. Co to? Zombie niedźwiedź? Okej. Dawaj! Dobra, jazda z tym. Ej, ty żyjesz jeszcze? Złamać go! Enocha, już! O! No dawaj, dawaj! Ale mnie poturbował. Dorwij go! Dorwij! Strzelajcie, pomóżcie mi! Czekaj, o kurwa! Mówię, czekaj! Nie byłem gotowy! Stary, uważaj, o, dobra. Uważaj na to tutaj coś! Tu może wybuchnąć. Brać go! Brać go! No, dalej! Dalej! No, dalej!
O kurde! Kurwa! Zostaw mnie! Spierdalaj! Jest tu coś jeszcze do wybuchnięcia? A, goni mnie! Wal dalej! O, jest! No chodź! Dychaj, śmieciu jebany! Tak o! Po prostu tak o! Kurde! O, tak. O Jezu, człowieku, nie wiem, co ja bym bez ciebie zrobił. Okej, dobra, dobra, dobra. Nie żyje, jest spoko. Bohater, nie mój Boże. No ale wasz kolega też jestem nie Russell, żyje. Glenn Russell. A to szeregowi Malins. Rick. Ciekawe, czy można było go uratować. Deacon St. John. Czy ty powiedziałeś szeregowy? Tak. Tak jest. Bojówka de Schutz. Nie pochodzisz stąd. Przeszedłeś przez przełęcz? A to nie, zombie. Nie, tak się tylko szlajam. Trasą przez słoną równinę na wschód od Silver Lake. Co? To co ty tutaj robisz, gościu? Jak ci się udało przejść przez trasę? Wow, Jezu, gościu. Co? On dopiero co ci uratował, stary. Pułkownik kazał nam szukać takich, co włażał na teren. Z północy, południa. Weź tu, kurwa, przyhamuj, nie? Niech kapitan się tym zajmie, okej? Okay? Dobra. Koleś zajebał pieprzonego wścieklaka! Chodź z nami. Mamy obóz zaraz przy Diamond Lake. Znajdzie się Micha i Koja. Choć tyle możemy. Spoko, okej, może być. Sędziom skorzystam z Koja. Nie możemy go zostawić. Ty tu zostań, ja pojadę po paliwo. Nie! Słuchaj, zostań. W razie czego zabierz mu naboje. Będzie dobrze. Okej? Okay? Jedziemy. Panowie przodem. Trzymaj się mnie, okej? Okay? Wiesz, right. Ostatnio mieliśmy trochę problemów ze skuterami. Jak nabierze ci ich patrol, możesz mieć kłopoty. Dobra, jasne. Mówisz, bojówka hrabstwa de Schutz? Słuchaj, stary, najważniejsze, że dają mi żreć. Chcą, żebym salutował i mówił tak jest, to salutuję i mówię tak jest. Jak dużo was jest? W tym obozie? Stuwa czy coś koło tego. Trudno się połapać. A w kwaterze głównej? Znacznie, horda, znacznie to więcej. Nie? To daje mi vibe. Hordy. Na wszelki wypadek. Dobra. Uwielbiam tą adrenalinę uciekania przed hordą. Za chwilę do ciebie dołączę. Muszę coś sprawdzić. Co jest? Przecież tutaj nic nie ma. Chyba, że to jest jaskinia tego wścieklaka. Wiedzony wścieklak. Jebać. Już jestem. Serio? Okej, a kobiety? Co to w ogóle za pytanie? Możesz zapomnieć, gościu. Pułkownik ma jasne zasady co do tej całej integracji. No tej właśnie. Jak pracujesz i słuchasz rozkazów, to nikt się nie czepia. Kobiety są na równi z mężczyznami. Pułkownika to nie obchodzi. Kurwa, to jest spalony las. Ja nie! Słuchaj, ja tylko szukam paru osób i kobiety, z którą jeździłem ponad rok temu. Pewnie przyjechali z Silver Lake. Zakładam, że trafili do jednego z tych obozów Niro dla uchodźców. Silver Lake? Jezus, stary, Silver Lake nie istnieje o wiele dłużej. Tak, tak. Cholernie łatwo stracić tutaj rachubę czasu, kapujesz? Tak czy siak, czy wy zgarnęliście kogokolwiek? Ocalałych, znaczy się, z obozu dla uchodźców. Może? Jak mówiłem, to w zasadzie armia, co nie? Spytaj kapitana. On był na Słonej Równinie. Może będzie coś wiedział. Kapitana? No, Koriego. Dowodzi posterunkiem Diamond Lake. Już prawie jesteśmy. No Diamond tutaj. Lake. Tu kapral Russell. Otwórzcie. I Deacon St. John.
Raport. Kapitanie, tak. Mieliśmy go. Słowo, był motor jeszcze ciepły. Ale go zgubiliście. Nie, szefie. Znaczy się, tak, zgubiliśmy. No bo trafił nam się wścieklak. Gdzie Malins, Flores? Flores nie żyje, szefie. Malins tam został. To wszystko, kapralu. Znajdźcie paliwo i wracajcie do Malinsa. Tak jest. Gdyby nie jego pomoc, bylibyśmy trupami, ser. No więc obiecałem mu coś na ząb i schronienie na noc, ser. Kapralu, weźcie spierdalajcie. A ty kto? Jestem Deacon St. John. A ja Cory, Derek Cory. O kurde. Wszystko gra? Tak, przepraszam. Wybacz lekkie zmęczenie. Od dawna już jestem na szlaku. Russell wspominał, że prowadzicie nabór. Zainteresowany? Chciałem w sumie osiąść, znaleźć obóz, więc tak, zainteresowany. Idziemy. To jak długo się włóczysz? Trudno powiedzieć. W drodze łatwo zgubić rachubę czasu, co nie? A sprzęt? Skąd go masz? I amunicję? Zrobiłem kilka kursów dla różnych obozów. Głównie jako łowca nagród. Ci Rusy, czy ludzie? Jedno i drugie. Zawsze uchodziłem za kolesia, który każdego jest w stanie wytropić. Które konkretnie obozy? Gdzie? No wiesz, za Doliną Farewell. Zresztą nieważne, już i tak nie istnieją. Zniszczone. Russell mówił, że byłeś tam, kiedy zaatakowano Silver Lake? Zgadza się. Naprawdę strasznie chujowa sprawa. Czy ktoś przeżył? Kilka osób. Czemu nie harujesz? Czemu ciągle jesteś na... Masz. Weź to. Bon bojówkowy. Waluta. To za pomoc moim ludziom. Biorą je w każdej intendenturze. Okej. Dołączasz do nas? Zapraszamy. Chcemy niedługo stąd ruszyć. A nie my dokąd ruszyć? Mówiłeś, że znasz się na tropieniu. No, trochę. To nie jest życie włóczęgi. Jesteśmy tu na wojnie. Na pewno się piszesz? A nic lepszego nie macie? Ja cię przyjmę. Ale tylko pułkownik może cię zaprzysiąc. Trzymaj się nas. Pomóż trochę. A sam cię do niego zabiorę. To zostaje. Dobra. O Jezu. Jezu, ten sukinsyn ma mój pierścień. Zabrał go Sarze. Musiał zabrać go Sarze, bo sama by mu go przecież nie dała. Więc to znaczy, że musi tu gdzieś być. Jaką ja teraz mam misję? Ten nie wygląda na bojówkarza. Jazda, jazda, jazda! Rusz do tę dupę! Myślisz, że dasz... Hej, let's talk. Hej, jakoś nie wyglądasz jak bojownik, a chciałem... Nie, stary, jestem Wade Taylor, możesz mi mówić Wade. Deacon St. John, słuchaj. W mordę! Deacon St. John? Miałeś ojca kaznodzieje, co nie? Nie. Rany, człowieku, masz imię, że hej. Dobra, słuchaj, widzisz, wait. Co się dzieje, stary? Ale to wszystko jest pojebane. No. No to jak? Chcesz dołączyć? Zostać zbrojnym? Bawić się wojną i nie w ogóle? Nie wiem, może. Słuchaj, wyglądasz, jakbyś dopiero wygrzebał się z syfu, nie? Tak, wczoraj. No wczoraj. Dobra, bo chciałem spotkać pułkownika, czy kto to tam kurwa jest. Podróżowałem z taką grupą i rozdzieliło nas. Znasz może kogoś, kto tak wygląda? Nie, stary. Ale ta jest ładniutka. Usuwałby mnie. Muszę lecieć, stary. Będą mi szukać weź czy innego robactwa. Życzę szczęścia, Deaconie St. John. Jezu, ale masz imię. Jezu, typ jest pierdolnięty. Nie pamiętałby Sary, nawet gdyby strzeliła go po pysku. Nie wygłupiaj się, Sara. Gdzie ty, diabła, jesteś? Jesteś tutaj. Na pewno jesteś. Może w tych namiotach. Który? Tutaj? Tutaj. Excuse me. W sumie z jej doświadczeniem to pewnie tam by była. Have prawda? You seen Sarah by any chance? Nie, nie tutaj. Nie
wyglądasz za dobrze. To gdzie? Może tu? To też jest jakiś namiot. Sprawdzić tutaj. A szlak by to. Tutaj też jej nie ma. Okej. A tutaj nie będzie namiotu? Czemu nie harujesz? Czemu ciągle jesteś na torze przeszkód? Czemu o, nie masz z przodu tego jest głowy? Namiot. Tak bardzo go lubisz? Chcesz jeszcze raz go przebiec? Na pewno jest tutaj. Sara? Sara, jesteś tu? Kurde, tu też nie. Cholera jasna, nie ma jej tu. No nie ma. Ale, no tak, przecież nie mogłoby być za łatwo, co? Gdyby tutaj była, to ten garn. Jesteś na tym kanale? Kapral Russell mówi, że masz przy sobie radio. Tak, tak, jestem. W czym się przybrałem? Nie odstawać! Problemów znowu utknąłem, walko. Na nic nie mam czasu, line robiony jest kartą. Banknot i rulon i ten posypany blat. Coś jak w kasynie napierdala mywa bank. Ratunku nie będzie, stare błędy wszędzie. Stumilowy las ludzi ciągnie do przestępstw. Choroby psychiczne to kręcają śrubę. Stare nowe błędy, głowa pełna trumy.